Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan melihat cara upgrade SSD NVMe pada laptop HP ini ya. HP 240 kalau nggak salah. Coba kita lihat di mana dia kode. Ini dia HP 240. Jadi akan kita lihat ini tipe apa yang cocok untuk laptop ini ya. Sudah kita cek di websitenya, dia ada slot untuk tambahan SSD NVMe, SSD M2 SATA ya. Oke, seperti biasa ini belakangnya kita buka bautnya dulu. Oke, ini di depan juga. Kemudian di bawah baterai juga ada bautnya lagi. Ya, ada dua lagi baut di bawah baterai. Oke, setelah itu baru kita congkel sedikit ya, pakai alat seperti ini. Oh ya, tadi lupa belum dibuka CD-ROM-nya ya. Nah, ini dia, harus dibuka dulu. Nah, ini dia sudah nampak slot untuk SSD M2 SATA ya, yang cocok ya. Oke. Jadi ada perbedaan dia M2 SATA dan NVMe. Nah, yang ini SSD M2 NVMe dia tidak cocok untuk laptop ini. Walaupun dibolak-balik dia tetap nggak muat. Nah, jadi yang cocok untuk laptop HP ini adalah seperti ini dia ya bentuknya. Maaf, oke, kurang fokus. Oke. Ini dia M2 SATA ya, SSD M2 SATA. Kalau yang satu lagi itu M2 NVMe. Perbedaannya M2 SATA itu ada dua lubang di di ujungnya ya. Istilahnya dua parit atau satu parit ya. Ini yang kita pakai ini adalah dua parit atau dua lubang. Nah, sedangkan yang kita pegang ini satu parit, jadi tidak cocok dan tidak muat juga ya. Oke, ini kita pasang bautnya. Oke, setelah kita pasang, langsung kita coba install ulang dulu ya. Oke, ini agak belum dipasang baut, jadi hati-hati saat kita buka. Nah, ini kita coba install ulang dulu. Untuk tata cara install ulang lengkap Windows 10 ada di video kami sebelumnya, boleh dicek. Jadi ini tidak kita tampilkan lagi cara install ulangnya ya. Oke, yang pertama tentunya kita masukkan ke BIOS ataupun boot menunya dulu ya. Jadi untuk masuk BIOS dia tekan F10, untuk masuk ke boot menu tekan F9 ya.
seperti ini. Kita pilih apa namanya flash disk yang dibaca, baru kita install. Dan ini adalah tampilan setelah kita install ulang dan kita install aplikasi semuanya ya. Coba kita shutdown dulu, restart. Ini kita restart dulu. Jadi ini tidak terlalu lama kita menunggu. Kalau sebelum kita pakai SSD ini lumayan lama lah. Kita tunggu sampai tampil ke desktopnya ya. Oke, mungkin cukup sekian video kali ini. Bagaimana cara upgrade SSD pada laptop HP seperti ini ya. Terima kasih sudah menonton. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa di like dan tentunya di subscribe channel ini. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf atas segala kekurangan.